K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Wan yookeb' chi seeraq'ik chirix li rochoch li Yos, naq sahob'resinb'il ru rik'in ch'inqa usil pek ut mayej. Kixye li Jesus: Chixjunil a'in li yookex chi xka'yankil, taawulaq xkutankil naq ink'a' taakanaaq pek chi xb'een pek chi ink'a' ta taajuk'manq. Toja' naq ke'xpatz' re: At Tzolonel, jo'q'e taak'ulmanq a'in ut k'aru li eetalil taawanq naq taachalq chixjunil a'in? Kichaq'ok li Jesus ut kixye reheb': Chek'ehaq reetal, meek'e eerib' chi b'alaq'iik, xb'aan naq naab'aleb' te'chalq ut te'roksi link'ab'a': «Laa'inin», cha'qeb'; jo'kan ajwi' «Li xq'ehil ak nach' wank», cha'qeb'. Mexxik chirixeb'. Naq teerab'ihatq resil li yalok ut mululij ib', mexxiwak. Tento taak'ulmanq a'in xb'enwa, ab'an toj maji'aq li roso'jik. Kixye ajwi' reheb': Te'waklije'q chi xkamsinkil rib'eb' li tenamit rik'in jalan chik tenamit, ut li awab'ej rik'in jalan chik awab'ej. Talaje'wanq ninqi hiik ut sa' naab'al chi na'ajej taawanje'q we'ej ut yajel. Xiwajelaq rilb'al li taak'ulmanq, ut sa' li choxa te'wanje'q xninqaleb' eetalil. Raatin li Qaawa'.